ก่อนที่เรานะคะจะขอพาทุกท่านค่ะร่วมกันฟังเสวนาในหัวข้อเรื่องของกลไกที่ประเทศไทยควรมีเพื่อขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลดิจิทัลสู่การดำเนินงานของภาครัฐอย่างเป็นคุณวุฒิจากทั้งในและต่างประเทศนะคะเชี่ยวชาญในการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะมาร่วมกันในวันนี้นะคะก่อนที่ช่วงบ่ายค่ะเราจะขออนุญาตพาหน่วยงานทุกท่านที่ร่วมประชุมในวันนี้นะคะร่วมการจัดทำค่ะการอภิปรายและนำเสนอนะคะแนวทางเกี่ยวกับกลไกที่ภาครัฐของประเทศไทยควรมีนะคะเพื่อขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลนะคะก็วันนี้นะคะเราจะดำเนินในรูปแบบของกลุ่มย่อยสำหรับช่วงบ่ายนะคะเพื่อตามหาแนวทางที่เป็นรูปธรรมในการขับเคลื่อนนะคะแล้วก็เนื่องจากวันนี้นะคะเรามีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะจากต่างประเทศถึง2ท่านด้วยกันหากผู้เข้าร่วมท่านใดนะคะต้องการล่ามสำหรับแปลภาษานะคะสามารถรับหูฟังแปลภาษาได้ที่บริเวณจุดลงทะเบียนค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามุมมองจากผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยจะช่วยเล่านะคะถึงวิธีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมค่ะทั้งนี้นะคะจะขออนุญาตแจ้งข้อมูลสำคัญด้านความปลอดภัยค่ะกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะท่านสามารถไปยังบันไดหนีไฟที่ใกล้ตัวท่านที่สุดนะคะโดยออกจากห้องประชุมเลี้ยวซ้ายบันไดหนีไฟจะอยู่บริเวณข้างลิฟต์ค่ะแล้วก็งานประชุมนี้นะคะขออนุญาตแจ้งตามกฎหมายด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะขอเรียนแจ้งว่างานประชุมนี้นะคะมีการบันทึกภาพนิ่งและเสียงที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่จัดงานค่ะเพื่อเก็บเป็นข้อมูลนะคะในการใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะหากท่านใดไม่ประสงค์นะคะที่จะถูกบันทึกภาพและเสียงของท่านนะคะสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่บริเวณจุดอำนวยการค่ะนอกจากนี้นะคะตลอดการประชุมขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมประชุมปิดเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ระหว่างการประชุมด้วยนะคะค่ะขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการประชุมระดมสมองในวันนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณไอราดาเหลืองวิไลรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเพื่อกล่าวเปิดประชุมและชี้แจงวัตถุประสงค์ของการประชุมในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะเรียนท่านผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน Good morning everyone. I would like to thank all our distinguished speakers both from Thailand and abroad for generously sharing your knowledge, ideas and expertise to support the continued advance of digital government in Thailand. Please allow me to continue in Thai.ในนามของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือว่าสพร.ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ได้มากล่าวเปิดประชุมสัมมนาอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นการจัดประชุมสัมมนาครั้งที่2ของเราซึ่งเรามีทั้งหมด2ครั้งนะคะเพื่อที่พวกเราจะได้ร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นต่างๆสำหรับการปรับปรุงแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลซึ่งเรากำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งสำหรับแผนฉบับนี้เรามุ่งเน้นที่จะให้มีการยกระดับการให้บริการภาครัฐที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางเพื่อให้การเข้าถึงบริการต่างๆนะคะเป็นไปอย่างสะดวกปลอดภัยโปร่งใสและเท่าเทียมโดยแผนฉบับนี้เราจะอยากให้เกิดผลลัพธ์ที่ประชาชนสัมผัสได้อย่างแท้จริงนะคะควบคู่ไปกับการยกระดับประสิทธิภาพการทำงานภายในหน่วยงานภาครัฐด้วยซึ่งก็เพื่อให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการประชุมแบ่งปันความรู้ในครั้งนี้นะคะซึ่งเป็นการจัดเป็นครั้งที่2ภายใต้หัวข้อกลไกการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลดิจิทัลสู่การดำเนินงานภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นที่ภาครัฐเราจะต้องมีกลไกการทำงานที่ชัดเจนมีประสิทธิภาพและตรวจสอบได้ตั้งแต่การกำหนดเชิงนโยบาย
การจัดสรรทรัพยากรการติดตามประเมินผลไปจนถึงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรภาครัฐอย่างต่อเนื่องก็เพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลดิจิทัลของประเทศสามารถที่จะดำเนินการไปอย่างมีธรรมาภิบาลโปร่งใสและยั่งยืนภายในงานวันนี้เราก็จะได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนจากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศนะคะรวมถึงการอภิปรายกลุ่มเพื่อเสนอแนวทางที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับการยกระดับประสิทธิภาพการบริหารงานภาครัฐให้ดียิ่งขึ้นและประชาชนเราก็จะได้รับประโยชน์จากบริการดิจิทัลอย่างแท้จริงด้วยดิฉันต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสำคัญและสละเวลามาร่วมประชุมในวันนี้ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของทุกท่านก็จะเป็นข้อมูลสำคัญในการจัดทำแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลให้มีความรอบด้านครอบคลุมและก็สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมได้อย่างแท้จริงนะคะสุดท้ายนี้ดิฉันก็ขอบคุณท่านวิทยากรผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะที่กรุณามาร่วมแบ่งปันข้อมูลและแนวคิดอันทรงคุณค่าเพื่อที่เราจะได้ร่วมกันผลักดันให้รัฐบาลดิจิทัลของไทยก้าวหน้าอย่างยั่งยืนและเป็นรัฐบาลดิจิทัลที่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริงด้วยในการนี้ดิฉันก็ขอเปิดประชุมแบ่งปันความรู้หรือว่า knowledge sharing ครั้งที่2นะคะในหัวข้อกลไกการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลดิจิทัลสู่การดำเนินงานของภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนอย่างเป็นทางการค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณคุณไอราดาเหลืองวิไลนะคะที่ได้มาให้เป็นเกียรตินะคะในการกล่าวเปิดชุมนุมในวันนี้ค่ะในลำดับถัดไปนะคะขอเชิญคุณพิลาสินีกิติขจรเพื่อนำเสนอที่มาความสำคัญและวัตถุประสงค์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันวันนี้ก็ขออนุญาตแชร์ความสำคัญของโครงการแล้วก็วัตถุประสงค์ในการที่เราจะทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะก็หลายๆท่านอาจจะมากันแล้วในวันจันทร์แต่ว่าสำหรับท่านที่ยังไม่ได้มาขอรีแคปนิดนึงว่าเหตุผลในการที่ทาง DGA เนี่ยได้มีการทำตัวแผนแม่บทตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราเล็งเห็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะคะของการที่จะพัฒนารัฐบาลดิจิทัลให้มีส่วนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเราสร้างความโปร่งใสแล้วก็ยกระดับความเชื่อมั่นของประชาชนท่านจะเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของประเทศที่ใน UN เนี่ยมันจะมีการจัดลำดับ EGDI อยู่แล้วก็ประเทศที่อยู่4ประเทศนี้เป็นประเทศที่เป็นประเทศชั้นนำอย่างตัวเดนมาร์กเองเนี่ยเป็นอันดับ1เอสโตเนียตอนนี้ซึ่งคุณซีมอยู่กับเราด้วยวันนี้เนี่ยเขาได้อันดับ2ของประเทศไทยล่าสุดเนี่ยเราอยู่ที่อันดับ52เราต้องการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นอยู่ในท็อป40ให้ได้ในเวลาอันใกล้นะคะก็เลยมีการที่จะจัดการเตรียมงานขึ้นมาเพื่อที่จะมีการขับเคลื่อนให้เราสามารถที่จะสร้างรัฐบาลดิจิทัลได้จริงแล้วก็สามารถที่จะ improve ตัว ranking ของเราให้เป็นท็อป40ให้ได้การที่มีรัฐบาลดิจิทัลนี่มีผลดียังไงหลักๆเราจะเห็นอยู่ด้วยกัน4เรื่องแรกเลยนี่จะเป็นการลดงบประมาณการดำเนินงานของภาครัฐซึ่งอันนี้เนี่ยทางอังกฤษเองตอนที่เขาเริ่มทำตรงนี้ขึ้นมาทางลอร์ดฟรานซิสที่อยู่กับเราในวันนี้เนี่ยก็จะสามารถคุยให้เราฟังได้ด้วยว่าตอนที่เขาทำเนี่ยเขาสร้าง gov.uk ขึ้นมาแล้วมาวัดผลหลังจากที่ทำขึ้นมาจริงเนี่ยสามารถลดงบประมาณด้านการบริหารไปได้มากกว่า 1,500 ล้านดอลลาร์ต่อปีนะคะซึ่งสูงมากอันที่2คือลดภาระของการผู้ใช้บริการไม่จำเป็นต้องเดินทางไปในที่ทำการต่างๆสามารถทำทุกอย่างที่ออนไลน์ได้ซึ่งตัวนี้เนี่ยแค่เรื่องเดียวที่เอสโตเนียคือการใช้ลายมือชื่อ Digital e-Signature เนี่ยสามารถลดมูลค่าการอันนี้เขาคำนวณมาจากเวลาที่มันลดลงเนี่ยประมาณ 2% ของ GDP ของประเทศเขาซึ่งค่อนข้างเยอะมากเรื่องที่3คือการเชื่อมบริการให้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายที่สุดอันนี้เนี่ยตัวอย่างเพื่อนบ้านเราเลยคือสิงคโปร์เนี่ยมันจะมี SingPass มี Live SG ซึ่งคนสามารถที่จะเข้าไปเช็คสวัสดิการแล้วทุกๆอย่างที่มันเกี่ยวกับชีวิตของเขาได้อันนี้เนี่ย 99% ของประชาชนที่ใช้บริการ
ภาครัฐดิจิทัลของสิงคโปร์เนี่ยเขาให้ความพึงพอใจถ้าท่านที่มาวันจันทร์อาจจะจำได้ของประเทศไทยเนี่ยมีการวัดระดับเหมือนกันแต่ของเราอยู่ที่แค่ 35% ทำยังไงเราจะก้าวกระโดดจาก 35% ไป 99% ให้ได้นะคะแล้วเรื่องสุดท้ายก็เรื่องการสร้างความเชื่อมั่นในรัฐบาลเพิ่มความโปร่งใสของเดนมาร์กเนี่ยที่เป็นอันดับหนึ่งเขา93% ของคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศเขาเนี่ยใช้บริการของรัฐบาลดิจิทัลอย่างที่เคยเรียนไปเมื่อวันจันทร์ด้วยเหมือนกันว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นดิจิทัลอินบ็อกซ์ซึ่งทางเดนมาร์กเนี่ยเขาทำขึ้นมาเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวกับราชการเขาจะส่งมาให้ทางประชาชนของเขาผ่านดิจิทัลอินบ็อกซ์ถ้าส่งแล้วถือว่ามีผลทางกฎหมายไม่ถ้าเราบอกว่าเราไม่เห็นเราไม่ได้อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะคะก็อันนี้อาจจะเป็นแบบสิ่งที่เราอาจจะพยายามที่จะมุ่งเน้นให้ไปถึงให้ได้การหลายๆประเทศที่เมื่อกี้กล่าวมาเนี่ยเขามีการบริการสำคัญหลายเรื่องอย่างของอังกฤษที่เมื่อกี้เรียนให้ฟังเรื่อง gov.uk เนี่ยเป็น single portal คล้ายๆทางรัฐที่บ้านเรากำลังเริ่มพยายามจะทำแต่ว่าของอังกฤษเนี่ยเริ่มทำมาเป็น10 ปีแล้วเหมือนกันตอนนี้เนี่ยมีผู้เข้าชมเข้าใช้งานในเว็บของเขาเนี่ยมากกว่า11 ล้านคนต่อสัปดาห์ไม่ใช่ต่อปีนะคะต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเคยได้อันดับหนึ่งของเว็บไซต์ที่มี user experience ดีที่สุดด้วยเพราะว่ามีบริการที่มันตอบโจทย์และตรงใจประชาชนจริงๆเอสโตเนียเองสิ่งที่มีชื่อเสียงมากที่ถ้าเกิดว่าทางหน่วยงานภาครัฐของเราเนี่ยชอบไปดูงานสิ่งที่ทุกคนที่จะต้องอยากเห็นแล้วก็อยากที่จะเข้าใจของเขามากๆก็คือจะเป็นเรื่องของ Explore คือตัวที่เป็นแพลตฟอร์มในการแชร์ข้อมูลนะคะของสิงคโปร์เองอย่างเมื่อกี้ที่เรียนเนี่ยก็จะมีเรื่อง SingPass ในระบบยืนยันตัวตนของเราเนี่ยอาจจะมีอยู่หลายตัวมีไทยดีมี NDID มีหลายดีมากซึ่งของสิงคโปร์เนี่ยเขามีการรวมศูนย์มาแล้วเป็น SingPass ของเราเนี่ยเราจะเลือกตัวไหนเป็นตัวกลางแล้วทำยังไงให้ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถใช้ได้กับทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราต้องพยายามดูนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเดนมาร์กอย่างที่เรียนเมื่อกี้ก็คือตัว Digital Post ซึ่งเขามีการใช้งานอย่างจริงจังแล้วก็มีผลตามกฎหมายไปแล้วนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มทำงานกันมาประมาณ1 ปีแล้วอันนี้ตอนนี้เป็นเฟสที่2ในเฟสแรกเนี่ยเรามีการสัมภาษณ์ผู้ใช้งานทุกกลุ่มที่คิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลดิจิทัลกลุ่มแรกเลยแน่นอนประชาชนแล้วก็ทุกกลุ่มรายได้ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดแล้วก็รวมถึงกลุ่มผู้เปราะบางด้วยนะคะที่เราเข้าไปสัมภาษณ์เขาของภาคธุรกิจเองก็ทั้ง SME และบริษัทองค์กรใหญ่ทั้งหลายแหละต่างชาติเองไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนักลงทุนหรือคนที่มาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็แน่นอนบุคลากรทางภาครัฐสิ่งที่เราได้ยินมาที่ทุกคนมีเป้าหมายใกล้เคียงกันอย่างแรกเลยอันนี้นี่คือจะเป็นคำพูดของที่หลายๆท่านให้ข้อชี้แนะมาข้อคิดเห็นว่าเป้าหมายควรจะเป็นยังไงตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ทุกคนจะพูดซ้ำๆกันก็คือคำว่าสะดวกการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ยจะต้องไปในทิศทางที่จะต้องสะดวกเป็น one stop ตอบโจทย์ประชาชนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีอุปสรรคที่เราพยายามสรุปออกมาเนี่ยมีอยู่ประมาณ10 อย่างที่จะได้ยินหลายๆท่านพูดถึงอย่างแรกเลยแน่นอนเรื่องทรัพยากรบุคคลซึ่งจะมีปัญหาด้วยกันหลายมิติอย่างแรกเลยที่ได้ยินคือคนไม่พอหรือถ้ามีคนพอก็อาจจะมีทักษะที่ไม่ถูกต้องและสิ่งที่มีปัจจัยที่อาจจะยากที่สุดในการที่จะเปลี่ยนก็คือ mindset ทัศนคติที่อาจจะยังไม่พร้อมในการที่จะปรับไปที่ด้านดิจิทัลนะคะเรื่องที่2คือบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานด้านดิจิทัลในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีความซ้ำซ้อนอยู่ในหลายๆเรื่องหรือในบางเรื่องเลยเนี่ยก็ขาดผู้รับผิดชอบในเรื่องนั้นๆเรื่องที่3คือกลไกกำกับดูแลซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะก็ในบางเรื่องนี้ก็ยังขาดเวทีและกลไกในการที่จะติดตามผลหรือว่าร่วมกันแก้ปัญหาให้ครบองค์กรจริงๆกฎหมายและกฎระเบียบบางทีก็เป็นจุดที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนตัวได้ช้าเทคโนโลยีเองก็มีความซับซ้อนของแพลตฟอร์มของแอปหลายๆอย่างบางทีทำเรื่องเดียวกันแต่ซ้ำกันไปทุกหน่วยงานเนี่ยต่างคนต่างมีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะเรื่องการจัดการข้อมูลซึ่งข้อมูลของภาครัฐเราเนี่ยเยอะมากแต่การแชร์ข้อมูลหรือการเก็บข้อมูลก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร
เรื่องที่เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนทุกท่านเลยละกันจะพูดถึงก็คือการงบประมาณจะได้ยินตลอดว่างบประมาณไม่พอแต่ว่าอย่างที่เรียนคือมันมีความซับซ้อนอยู่ค่อนข้างเยอะทำอย่างไรที่เราจะมาบูรณาการงบประมาณด้านเทคโนโลยีด้านดิจิทัลกันเพื่อที่จะสามารถที่จะใช้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นความเหลื่อมล้ำของหน่วยงานภาครัฐเองก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยความพร้อมอาจจะอยู่ในภูมิภาคหรือในกรุงเทพเองแต่พอไปต่างจังหวัดเองเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะไม่พร้อมซะส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นที่ส่วนกลางส่วนภูมิภาคจะไม่พร้อมตัวการให้ความสำคัญของรัฐบาลหรือผู้นำด้วยความที่เราอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยในเรื่องนโยบายทำอย่างไรให้นโยบายนี้สามารถที่จะส่งต่อกันได้ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางภาครัฐแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือความพร้อมของประชาชนถึงแม้เราเองเนี่ยจะมีคนที่เราใช้ smartphone penetration ของเราสูง internet penetration ของเราก็สูงแต่ว่าก็ยังจะมีกลุ่มคนที่ยังขาดทักษะในการใช้ดิจิทัลจริงๆทำยังไงให้ภาคประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางของเราเนี่ยสามารถที่จะพร้อมที่จะใช้และเข้าถึงบริการต่างๆพวกนี้ให้ได้อันนี้ก็เป็น10เรื่องที่เราได้สรุปออกมาหลังจากที่พูดคุยกับทุกภาคส่วนนะคะว่ามันยังเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันปรับปรุงเพิ่มเติมต่อไปในการจัดงานที่ผ่านมานี้เราก็มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์เป้าหมายและก็ยุทธศาสตร์ของประเทศนะคะสิ่งที่ได้มาเป็นวิสัยทัศน์ก็คือว่าตัวรัฐบาลดิจิทัลของเราเนี่ยควรที่จะสะดวกมั่นใจเป็นบริการภาครัฐไทยสำหรับทุกคนซึ่งการที่จะทำตรงนี้ได้เนี่ยเราได้สรุปออกมาเป็นยุทธศาสตร์ทั้งหมด6เรื่องแล้วก็มีมาตรการอยู่ทั้งหมด16ด้านนะคะยุทธศาสตร์แรกเนี่ยจะเป็นการยกระดับประสบการณ์การใช้บริการแล้วก็สนับสนุนการมีส่วนร่วมของผู้ใช้ซึ่งหลักๆตรงนี้มันก็จะมีเรื่อง single portal คืออย่างเช่นทางรัฐแล้วก็มีเรื่องการกำหนดมาตรฐานในการออกแบบบริการต่างๆที่อยากที่จะให้เป็น once onlyคือ sign up ผลเดียวสามารถใช้ได้ทุกที่อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องการที่จะขับเคลื่อนให้ไปสู่ตรงนั้นนะคะเรื่องยุทธศาสตร์ที่2จะเป็นการพัฒนาโครงสร้างแล้วก็บริการพื้นฐานทางเทคโนโลยีอันนี้ก็จะต้องมีการวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับประเทศแล้วก็มีการพัฒนาบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็น common service ที่ใช้กันได้ทุกหน่วยงานหรือว่าตัวagency service ที่แต่ละหน่วยงานพึงจะต้องมีเรื่องที่3จะเป็นเรื่องการผลักดันการแลกเปลี่ยนข้อมูลของแล้วก็การมีข้อมูลเปิดของทางภาครัฐซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญต้องมีการจัดทำธรรมาภิบาลข้อมูลที่ชัดเจน3ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับฮาร์ดแวร์ในการที่จะขับเคลื่อนให้ไปสู่ตัวพัฒนารัฐบาลดิจิทัลขึ้นมาได้อีก3เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงๆอันแรกก็คือการสร้างกลไกกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะลงรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะคะเรื่องที่5คือการสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยในการใช้บริการดิจิทัลซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่มากในประเทศสแกมเมอร์ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะ Cyber Security เป็นสิ่งที่สำคัญทำอย่างไรที่เราจะมีมาตรการที่พร้อมที่จะขับเคลื่อนตรงจุดพวกนี้นะคะและสุดท้ายเลยก็คือเรื่องการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของเราทั้งทางด้านของเจ้าหน้าที่รัฐเองแล้วก็ผู้ใช้ให้มีทักษะพร้อมในการที่จะขับเคลื่อนตัวดิจิทัลต่อไปหลังจากที่เราทำตัวยุทธศาสตร์แล้วก็กรอบร่างออกมาแล้วเนี่ยเราก็มีการมาจัดลำดับความสำคัญของบริการว่าบริการไหนที่มันจำเป็นที่จะต้องเอาขึ้นมาอยู่เป็นดิจิทัลจริงๆสิ่งที่ทางทีมงานไปทำก็คืออย่างแรกเลยรวบรวมข้อมูลของบริการทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทยจากสองภาคส่วนหลักๆของอันแรกนี่คือของกพรซึ่งมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 4,600 กว่ารายการแล้วก็ของทางสพรเองอีกประมาณ200 กว่ารายการจาก900 กว่าระบบนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เรามาดูทั้งหมดว่าหลังจากที่เห็นข้อมูลแล้วมาคัดกรองว่าตัวไหนนะที่มันจำเป็นที่จะต้องเอาขึ้นมาอยู่ทางออนไลน์หรือทางดิจิทัลแล้วก็มาแรงกันมาจัดลำดับความสำคัญว่าอะไรควรที่จะทำก่อนหน้าหลังสรุปออกมาเนี่ยจะได้เป็นทั้งหมด8เรื่อง
บริการเกี่ยวกับประชาชน5เรื่องสำหรับทางธุรกิจและ3เรื่องของชาวต่างชาติแล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอีกประมาณ15ตัวที่เราจะถือว่าเป็น common service อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะทำให้มีโดยเฉพาะเชื่อมต่อกันให้ได้ใน single portal ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะใช้ทางรัฐเป็นตัวตั้งนะคะในการที่จะขยายแล้วก็สามารถที่จะให้บริการพวกนี้ต่อไปได้หลังจากที่เราทำการ identify กันมาแล้วว่าบริการทั้งหมดนี้จะมีอะไรบ้างก็มีการจัด focus group เพื่อที่จะเข้าลงไปดูในรายละเอียดของแต่ละหัวเรื่องของบริการจริงๆเพื่อที่จะเข้าใจปัญหาอุปสรรคแล้วก็มีการพูดคุยหาแนวทางในการที่จะขับเคลื่อนตัวบริการทั้งนั้นต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เองวัตถุประสงค์ของการประชุมก็จะมีอยู่กันด้วยกัน3เรื่องอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะนำเสนอบทเรียนโดยเฉพาะจากทางอังกฤษและก็เอสโตเนียในการที่จะขับเคลื่อนตัวนโยบายของทางภาครัฐให้เกิดขึ้นจริงเขาใช้กลไกอะไรในการที่ทำให้เกิดขึ้นได้ในอังกฤษและก็เอสโตเนียนะคะเรื่องที่2ก็คือสร้างความเข้าใจในภาพรวมแล้วก็ทิศทางการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลแล้วก็อย่างแน่ๆอันที่3ก็คืออยากที่จะให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างหน่วยงานแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าเราจะจับมือกันทำยังไงที่จะขับเคลื่อนภาครัฐของเราให้ไปสู่รัฐบาลดิจิทัลได้จริงๆก็ขออนุญาตส่งต่อกลับให้ทางผู้ดำเนินรายการนะคะค่ะขอบคุณคุณพิลาสินีกิติขจรนะคะที่ได้นำเสนอค่ะถึงวัตถุประสงค์ของโครงการและก็การประชุมในวันนี้นะคะในช่วงถัดไปค่ะเราจะเข้าสู่ช่วงของการบรรยายค่ะการใช้กลไกเพื่อการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลในประเทศชั้นนำนะคะโดยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากวิทยากร2ท่านเลยนะคะโดยท่านแรกนะคะจะแนะนำนะคะเกี่ยวกับแนวปฏิบัติที่ดีจากประเทศชั้นนำอย่างสหราชอาณาจักรค่ะโดยท่านที่ได้รับเกียรตินะท่านที่ได้ให้เกียรติมาบรรยายให้เราในวันนี้นะคะคือท่านลอร์ดฟรานซิส มอร์ดนะคะอดีตรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรค่ะซึ่งมีบทบาทสำคัญนะคะในการผลักดันรัฐบาลดิจิทัลและ gov.uk นะคะ Single Portal ของสหราชอาณาจักรให้สำเร็จนะคะซึ่งขณะนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะคะ Next we would like to invite Lord Francis Mort to share with us ขอเสียงปรบมือค่ะให้ Lord Francis ของเราหน่อยค่ะ Can you hear me? Right. Good. Now you can hear me. Very good. Very good to be with you. Thank you for inviting me. It's a great pleasure to join you today in this important work of how do you drive forward digital reform for the benefit of the people, the citizens of Thailand. And I'm very happy to share with you our experience from driving a pretty successful digital transformation program in the UK and what we learnt from that and the lessons that can be used by other governments such as Thailand. Thailand, of course, is a country of similar size to the UK, so a lot of the lessons are directly transferable. So so the first thing is this has to be driven. It has to be. You can't just assume that the transformation will happen naturally, organically. We took the view that it has to be done by revolution, not evolution. It doesn't just happen spontaneously. So what did we find? I came back into government. I was first a minister under Margaret Thatcher in the middle of the 1980s, the second half of the 1980s. I was a minister then, came back into government in 2010 as minister in the Cabinet Office at the centre of government, working closely with the Prime Minister. And we had a big fiscal crisis, a budget deficit, 11% of GDP, very expensive government IT, but with huge failures, very unsuccessful and expensive government IT. People were expecting at that time more transparency from government, and they were expecting to be able to, wanting to be able to interact with government much more simply, much more seamlessly
than was the case. And we also found that government was very siloed, very sliced up into verticals with very poor flows of information, and very poor data sharing between different ministries in the government. We found that public services were of poor and inconsistent quality. It was hard for citizens to access too many public services that should be easily accessible. They were expensive, but nobody knew quite how expensive, because public services generally, the governments generally don't cost them end to end. They might know how much each particular part of the process costs, but no one does the overall costing from end to end. There was a mixture of online services and offline services, but there was no overarching transformation strategy. And because a lot of the online services were very poorly designed, the success rate, the completion rate of online transactions was never better than about 50%. And so you have a lot of people who give up halfway through, and then you've continue to be very dependent on the offline services, call centers, person-to-person, mail, phone, etc. And the other thing was these services were tended to be configured around the convenience of government. And government, as I was saying, tends to be, all governments tend to be divided up into the silos, into the verticals. And how governments are divided up, how ministries are created, is really a historical accident. Very few of them have been kind of recently designed to be effective. It's just how governments tend to be. And the services tend to reflect how the government is organized, not to reflect the needs of the users, of the citizens, for whom public services exist. And that led to a very fragmented user experience. There were huge numbers of different government websites. When we created gov.uk as, I think, the world's first single government portal for access to government information and services, we closed down nearly 2,000, yes, 2,000 different government websites, because the experience of users was incredibly confusing. It was so hard for people to find out the information they needed. And that's hard for businesses, it's hard for citizens to get the information they need, very hard for them to find and complete transactions because the design quality was poor. Obviously there's effect, we heard earlier the talk about the productivity effect of online services being bad, people and businesses having to spend far too much time trying to complete services, and that has an effect on overall economic productivity. And it meant that the government continued to be tied to very expensive call centers, which is where people were driven to when the online services failed. And so that was another problem: expensive, bad citizen experience, and a bad effect on productivity. So what did we do, and how did we make it happen? Because in government, working out what to do is generally the easier bit. Working out what to do, that's kind of 10% of the challenge. 90% of the challenge is, how do you make it happen? How do you make it happen? And if you can make it happen, how do you make it stick? How do you sustain it? And this is what we did. We set up a cabinet committee, which was co-chaired by me and by the Deputy Finance Minister, effectively the Budget Minister. And that combination with the funding was crucially important. We set up this efficiency and reform group, one of whose tasks was to drive digital transformation.
The Cabinet Committee had ministers from right across the government, and that was really important because doing this on a cross-government basis, a whole-of-government basis, was crucial to securing buy-in and to being able to deliver the efficiencies and the momentum. The Cabinet Committee, the Efficiency and Reform Cabinet Committee, covered numerous aspects of government reform, and digital transformation was only one of those. And we worked out fairly quickly that in order to make any of this happen, you have to break down the silo model, or you have to supplement the silo model, these strong verticals, which all governments tend to have, and implement what we came to call the functional model. And the functional model is this. This is the traditional model. This is the silo model. And what we tend to focus on is these cross-cutting functions. So procurement, IT and digital, projects, HR, communications. These are functions which require the same skills, the same technical capability, wherever you find them in government. But in the silo model, they're divided up into each of the individual ministries and agencies. And what's the result of that? The capability is scattered, it's dispersed across the whole of government in small numbers of people. And you don't have one place where there is a critical mass of high-end technical capability. And that's true of all of these cross-cutting functions. But the other thing is that the flow of information, management information, comes out of the top of the individual ministries, and the flow of information to the center of government, it tends not to be very accurate or very timely. So at the center of government, as the DGA is, coming under the Prime Minister's office, we think of the center of government as essentially being Prime Minister's office and Ministry of Finance. But if they're not, don't have anything close to real-time information about what's happening in the individual ministries and agencies, then it's very, very hard to drive this kind of transformation program forward. So we moved towards the functional model. And the essence of this is that at the center of government, you have these cross-cutting functions are led from the center of government. And this is the role of DGA here in Thailand, to be the central leadership of the digital function across and IT function across government. Important that the same should apply for procurement, because procurement is crucially, effective procurement is crucially important to the effective delivery of digital transformation. And we can talk more about that later, but I can't stress too much how important procurement reform is to how you make this work effectively. Project management, leadership of major projects. If major projects are being led by people who haven't done it before in individual ministries, then you have a high failure rate. And we set up a central function, the Major Projects Authority, which oversaw the major projects and were able to intervene quickly to ensure better delivery of the projects if they could see that the project was going off track. And that meant that, so what you're doing is creating a matrix. So you've got the vertical accountability, but also the horizontal accountability. So the heads of these functions, the head of digital and IT, the head of projects, the head of financial management would have a reporting line into the center of government where these functions were being led. And
So how does that then work? For digital, we created the government digital service. That's the equivalent of DGA. It was the first, I think, probably apart from what Sim was involved with in Estonia, but the first central digital leadership of cross-government digital transformation, and so we created it with a strong leader, with some strong capability, and a strong mandate, and we'll come on to this later. The mandate is absolutely essential. So it provided the leadership for digital data and technology across the whole of government. We did at the beginning have a CIO as well, but we gradually migrated all the CIO functions over into GDS. So you had one place, just one place, where the high-end knowledge and capability sat in government, and so it had the ability to do delivery as well as strategy, and it issued the standards and the governance for service provision. So design standards, service standards, crucial. And really important, it was linked to spend controls. So we had the ability at the center of government to decide whether any part of government should be allowed to spend money above a relatively low threshold on a digital contract or service, even if it was within the budget. So the ministry might say, but look, here's a line in our budget that covers this. And we would say, that may be the case, but this is the wrong way to do it. What you're proposing to do is the wrong way to do it. And it may be inconsistent with what's being done elsewhere in government. We might be able to say, there's something similar being done in another part of government, and you can use that, or it's not being done to the right standard or in the right way. So those spend controls were crucially important, and that's a really important driver. And that's why the connection with the Ministry of Finance is so important, because those spend controls, we were exercising a power which was actually a Ministry of Finance power, but it was delegated by the Ministry of Finance to me for us to exercise it. So what did we do? Between 2011, when we set up GDS, and 2015, when I left, we created gov.uk, the first single unified portal platform, both for information, starting with information, but also for access to digital services, online services. And as I say, we closed down more than 1,800, more than 1,800 different government websites. We began the transformation of the 25 most used public services. We established that there was something like 700 different services or transactions that people and businesses needed to undertake with government. But overwhelmingly, the highest volume of those, something like 97% of the volume of transactions, were accounted for by only 50 of those transactions. And so we started with 25 of those, and choosing them on the basis of was the ministry responsible cooperative? So it's the coalition of the willing, finding willing partners. Was there enough capability, and so on? And was it strategically important? We created the digital marketplace, and this is the thing about procurement. When I came back into government, I found that nearly 90% of the government's spending on IT was with 7 vendors, 7 providers, 7 suppliers, all big multinational, nearly all of them system integrators. And the contracts were bad, they were impenetrable, they were expensive,
and delivering very poor quality. And the way procurement was being done made it virtually impossible for SMEs, for startups, for newer, more innovative, more dynamic vendors to be able to even bid for, let alone win, government contracts. And so the digital marketplace, which was essentially a pre-qualification process for a whole range of providers, transformed that and transformed it really quickly, so that actually the spend with smaller, newer businesses grew exponentially. And that was a crucial thing in driving the growth of the tech and digital ecosystem in the UK economy. It was hugely important. So it was hugely important for the economy, hugely important for the quality and the cost of public services and the speed with which we could deliver digital transformation. We created data.gov.uk because alongside the digital transformation program, we ran a very aggressive open data and transparency program to make, which was an important part of rebuilding trust between government and citizens. Created the GDS Academy to build the talent and the capability across government. And we didn't, and this last point here, that it's a scaled approach. We didn't expect everything to be done by GDS at the center of government. That would be, first of all, impossible. Second, it would be unsustainable, because the key part of this was to, through the leadership that we gave from the center of government, we want, and this is hugely important for these kind of programs to be sustainable, we needed to have capability, good capability right across government. And so what we were doing was hopefully enabling individual ministries and agencies to deliver their own, to create and deliver their own digital services, but crucially with central oversight from us in GDS, but retaining the right to do the implementation centrally of the technology and services which either had the highest levels of profile and complexity or which needed to be cross-government services. So what were the results? We made big savings. So that's kind of $5 billion of cumulative savings. So it was cheaper. It saved a lot of money for the government's finances. Gov.uk and some of the changes we put in place more than 10 years ago have been eroded, but Gov.uk is still a very good single government portal. And it's still visited by over 15 million people every week, and it's become the model for a number of other digital services in other parts of the world. And importantly, the code for it is open source, so that code has been used by numerous other governments, and of course, whenever another government uses it, they enrich it, they enhance it, and so the quality becomes better for everybody. We accelerated private sector tech growth. As I say, this is the point about the digital marketplace. In fact, it was many more than, well, initially 1,200, 1,200 SMEs, but it's now more like 4,000 providers, vendors are able to provide goods and services, digital goods and services to the public sector. And as I say, I still have businesses who come to me and say, we have now grown to be a substantial tech business, but we were only able to do that because of the reforms to procurement that you drove through back in the early 2010s. And then in 2016, the UK was ranked best in the world for e-government in the UN rankings, having been, as I say, the most expensive government IT with consistent failure rates only 6 years before. So what are the lessons from this?
First of all, remember that the digital transformation is not mostly about technology. The technology can be important and it's moving forward all the time. And so you need to be very agile about that and not commit too much in advance to a process of procurement or which will mean that what you're buying is out of date by the time you've bought it. The technology is important, but it's not the most important thing. The most important thing is culture, mindset, thinking about this in terms of what is the user need, who are we doing this for, processes, again, a lot of that is about a business model, so not thinking in the old way about we're going to go out to the market and we're going to buy a big platform, a big new service, because by the time government procurement processes have been gone through, it will be out of date and it won't work. And it is, say, fundamentally about meeting the expectations. So much more of this is about culture, attitude, and processes than it is about the technology. The technology is simply a tool. Why do reform programs fail? There's political pushback, we know about that. There's vested interest resistance, there's inertia in the system. This applies to all programs. But the thing that we often lose sight of is the lack of technical capability. We know that no plan survives first contact with reality. And too often when a reform program is being pursued, you come across a problem quickly, and if there isn't the technical capability to resolve it, then often people get discouraged and they give up. So that having that technical capability, which is why the functional model is so important, because the functional model should mean that you have at the center of government a critical mass of high-end technical capability which can help other parts of government to solve problems that haven't been foreseen. And so this is how the functional model works. They require leadership, a strong leader with technical credibility and authority, who can take people with them, get buy-in, create goodwill behind the process. You need a hard core of capability, delivery capability at the center, and you need a strong mandate. So although the leadership is important, you also need behind the leader a strong mandate so that what the leader says should happen does happen. And without that strong mandate, then you won't get or keep the right leader. Without the right leader, you won't recruit or retain the right capability. And without the right capability, the mandate gets attacked and eroded. And as I say, digital reform, it can be part of wider functional reform, which is increasingly how complicated private sector businesses will organize themselves with a matrix, with these functions being strongly led from the center. This is crucially important. Procurement reform, as I say, is absolutely essential. You need to be able to tap into the best innovative development and design capability that there is, but it then enables newer, smaller providers to win contracts, and that supports the economy by supporting the growth of the tech ecosystem. But to do that, the government needs to have at the center, which is why procurement reform is so important to delivering digital transformation. You have to have that intelligent customer capability starting at the center of government, because without that ability to engage with the marketplace and to understand what the marketplace has to offer, then the procurement is not going to be done in a way that is truly effective. And so what do you need to make this happen? You need the clear mandate, as I say. It needs to be led by a senior political figure. In my case, that was me, with a direct reporting line to the Prime Minister. You need to have that high-end capability, and the approach needs to be bold and creative. It needs to be bold. As I said at the beginning, it's revolution, not evolution. None of this happens spontaneously.
It has to be led and it has to be driven, and these are some of the ways in which that can be achieved. Thank you very much. Thank you very much โอเคค่ะก็ revolution not evolution นะคะก็ในลำดับถัดไปค่ะจะเป็นแนวปฏิบัติที่ดีนะคะจากสาธารณรัฐเอสโตเนียนะคะซึ่งเอสโตเนียนะคะก็ได้ผลักดันทั้งตัว e-Estonia ที่ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ถึงกับ 100% ดิจิตอลแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณซิมซิกุตนะคะซึ่งเป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านดิจิทัลของสาธารณรัฐเอสโตเนียนะคะหรือว่าหน่วยงาน CIO ซึ่งจะมาร่วมแชร์นะคะประสบการณ์ของเขานะคะในการกำกับดูแลว่าจะขับเคลื่อนนะคะตัวรัฐบาลดิจิทัลได้ยังไงบ้างนะคะMay I now invite Sim Sikut to share his experience with us ขอเสียงปรบมือให้คุณซิมหน่อยค่ะ Good morning, and indeed lovely to be here. I fully agree with Lord Maud that the topic we have today is perhaps the topic to speak about in a sense of how to boost digital government and really key to get things done, as I'll try to show from Estonian background of my own, as well as, I guess, all the things we're talking about here, we see them reflecting again and again around the world, whether as lost or missed opportunities or success factors of countries who make it like that. But my own background that was kindly introduced indeed comes from Estonia, even though now as an advisor we work with governments around the world. So I'll try to, in that sense, a little bit of aggregate from that accumulated experience of my own. Now, Estonia, I'll give you a very brief glimpse. Some of you have already heard me say this a few times, but Estonian context is that the country, the government, has been on a digital journey, a digital transformation journey for the last 25 years now. So in one way, it's really easy to come here, speak 15 minutes about 25 years of, lots of people's work. But it has been a consistent journey, I'm glad to say, and really for the reasons we're speaking about here. But what has happened, or what has been the result of that, is that essentially all government transactional services, at least, things that people do with government, things that companies do with government, the back end of government is fully digital. So anything you can think about, any hassle, any bureaucracy you have to go through in your lives, there's a digital version for that, meaning there's a self-service. Everything can be done from a distance of your home, etc. It especially matters for companies, for example, because that literally means time and money saved for them. I'm an entrepreneur, I see this every day myself. For companies, it's even mandatory online. So it means that whatever red tape you have to do in terms of dealing with the government, it can only be done online. For citizens, for residents, there's still a physical option, a paper option for that matter as well, although very few people use it these days. And this has even gotten to the point where Estonia was able to launch these services beyond own borders. So Estonia still is one of the very few countries who offers e-residency. Even all of you can become virtual Estonian, sign up, get our digital identity as a key to access the services that the Estonian government provides, even perhaps if you never go there. And so this is my point of saying that the service has reached a certain point where there can be an attraction to get more investors, more people, more service users from abroad, not just make lives better for your own citizens and entrepreneurs, which you should do anyway. And lastly, look, this journey is never ending. So for example, even if all services now have been put online or have been digitally transformed, there's always next things to do. As technology moves along, there's always the next iteration or improvement to be done. For example, currently the government is really trying to go strong on all things artificial intelligence to improve the interactions, make sure that everything's usable through virtual assistants or agents and so forth. This reason why I say this is that I'm trying to show in Estonia transformation has hit deep into all parts of government. It's been a government-wide effort and an expectation from citizens that it would be government-wide effort like that. And what has made it possible? Exactly, I think, getting a few things right on the topics that we speak about here. Estonia, I hope, is one example how governance does indeed matter. And what does it matter for?
Well, I mean, let's first talk about what is governance. I think many people talk about governance like an elephant from whatever angle they happen to be seeing that. But governance is a mix of things. It's leadership roles. I mean, just like you had, Lord Maud eloquently, show the British example. It's the institutions, it's the mandates indeed. It's also the processes and procedures. How do you align in the government, right? I mean, how do you bring, for example, standards to compliance, or agencies to comply with standards? It's the resources you provide for that. It's the incentives, the carrots and the sticks you provide for that. The coordination mechanisms is the fancy word. And lastly, it's how do you collaborate? How do you bring the whole government together to align and share and reuse and so forth? Everything is a governance, is a sum of all these things. And why they matter? Really for one thing. Just exactly like Lord Maud said, I think Lord Maud said that plans are worth about 10%. I would say they're useless. Why? Because only getting things done matters. And governance, to me, all of this, what I was showing you before, all these arrangements, they determine how much, how fast gets done in a government. It's the leadership roles, the institutions, mandate, processes, resources, collaboration mechanisms. These determine if stuff will happen, if the plans made will have a chance to become true in the whole of government. So governance also brings alignment and synergy and avoids duplication of resources for that. But it's ability to get things done. And if I bring a few examples, what have been used, for example, in Estonia along these categories, let's start really from leadership and institutions. First of all, I think the British example already is an excellent one for that matter. But I mean, it really comes down to the same thing. There has to be political champion leadership there. In Estonian case, digital ministers have been leading the way with the full force of prime ministers behind, for example. Somebody, the team, and the team also with functional leadership has to be there to really steer the show on operational, so let's say, level of staff, technical level of staff and civil service. In Estonian case, that's the government CIO, which I had a privilege to be for a while, and the team around him or her, of course. There has to be a central digital team behind. In our case, that was a team, an agency under the CIO office. But in addition, I would say, even if there's still digital capability, what we have seen to work in a number of places, Estonia included, ministries will still have their part in the game because they still run their business. Even if there's central digital capability, ministries still provide welfare or for welfare, defense, health, whatever is their business, so to speak. They will know that business best. So if you talk about transforming, they need leadership on their level to push their organizations, their business, digital. And that's why countries around the world more and more are making sure that in the leadership of those ministries, there are people like Chief Digital Transformation Officers, CIOs, whatever you call them, somebody whose task is to push that sector digital and be the counterpart and the partner and the point of contact for the central digital teams like that. So these institutions, with their proper mandates, they really help to make sure that direction is set and they lead the delivery through the government. Now, governments are legal machines, right? Some more legalistic than others, some very official structured like that. They're built on rules and procedures. You all know this. So if we want to push transformation, we also have to see how can we use rules and processes to push it. So the leadership that we spoke about can effectively use rules and processes, procedures as an instrument. For example, I mean, I'll go a bit more into this in a bit, but British example of a spending review is an example of a process like that. A process created whereby, if some agency, some ministry wants to do some digital transformation spending, to make sure that they're doing the right thing, it has to go through a bit of review, or actually at least acceptance by the central digital function. Now, that's a process. That's a process to ensure that if spending happens, and spending is the key to getting things done, then it happens in the right direction with the right standards applied and the best possible ways.
So creating processes like that, procedures that push a direction and compliance is key. But second way, and that's been like a very Estonian way how to think about rules, is that some rules can also be like guidelines, meaning they put us a benchmark for the government to meet. And if government follows the law, at least in Estonia we do, then they push us in the right level of transformation, the right direction of transformation. For example, in Estonia, we brought in very early a rule, a principle into law called once only. And this is just an example. I mean, there are other examples like that. Like, some countries do digital by default. They say that every service has to be digital if created anew. That was Denmark, for example. You can create a rule that pushes the government to perform digitally better and to transform. Once only meant in Estonian that when some part of government knows something about you, others should not ask again. So if my address is known to population registry, tax agency, when billing tax services, should not be asking me again. Effectively, it means that we have to reuse data in the back end. We have to do data sharing. It mandates, it forces us for data sharing. And from citizen point of view, from user point of view, it means that now services become easier, faster, simpler, more seamless, because there's less, for example, form to be filled out. If some parts of data are already known to the government, they don't have to ask again. They're not allowed to ask again. Now my point is, this created a benchmark that now all services had to live up to. Literally, that was now a legal requirement for every entity to build their services to meet this benchmark. It pushed their transformation in that direction. It made sure that that sort of user experience is now being applied through the government. So rules like that, with the compliance mechanisms behind, can really make a difference in terms of delivery. In terms of compliance, how do we get that? Because again, we also have a lot of laws everywhere that are not necessarily the best ways followed. Well, this comes down to resources and incentives to me, and in my practice around the world. I mean, we look at resources, yes, one thing is, yes, you can support the entities, just like central digital teams do, just like helping with guidelines, helping with sometimes with procurement, providing capability, whatever. But even more so, it's the carrots and the sticks. It's the incentives that matter. What are the carrots and sticks? It's things like financial mechanisms, budgets. Often, governments, including our Estonian one, there's a central digital fund. If somebody in government wants to transform their services, there's a central fund to apply funding from. Essentially, and with that funding come conditions. For example, do the once only, meet the interoperability standards, use digital ID. So you can push the plan into action by also stimulating it with funding in the right direction. The other way around, there are also mechanisms to make sure that whatever funding is happening anyway, or whatever funding is being applied to, if there's no central fund, supports action in the right direction. The British spend control was an example of that, saying that, look, if there was spending happening, then it had to go through a review of Lord Maud's team and GDS and so forth, essentially making sure that if spending's happening, if action's happening, again goes in the right direction. So it's whether you give a carrot of additional money or a bit of a stick, if you wish, in a sense of making sure that spending is aligned with what the plan is and what the requirements and standards are, you can greatly push things in the right direction. In the countries we see around the world, budget mechanisms are the biggest game changer because money makes the government and, well, the world go round, right? In addition, there are the functional reviews. I already spoke about setting up processes. Whether it's, in Estonia, we set up something like an architectural review. Anybody who was building anything significant had to come through, get a clearance from government CIO office that how they're trying to build it really meets the government-wide IT standards, the enterprise architecture we had set up. Some people do design reviews, making sure that, for example, again, the British example,
there was a service standard and everybody who wanted to provide us a digital service had to live up to that standard. And it was a checkpoint. Before you could publish in gov.uk, you had to show how you're meeting the standard. So again, a review made sure that whatever services are being built, it's been built in the best and right possible way. Another carrot in the stick is platforms. Things like common services that you also heard from the morning that this currently Thailand is not thinking about. They can help things, sure. So having a single portal makes everybody's life easier because you don't have to rebuild that again and again from department to department. At the same time, it also provides a way to enforce good practices like service standards or interoperability rules. Why? Because if your service doesn't meet up the requirements, you don't get published. And if there's a strong mandate that you have to be published, your service has to be available for the public and through a single portal, and you don't meet the standard, then you don't meet the mandate. Basically, you're not fulfilling the law. So having this platform control helps to push things in. Another carrot in the stick can be you literally help agencies to build up their capability. My experience is that people in government really mean well. They just perhaps always don't know how to do the best way. So that's where trainings come in. You can help choosing the right people. But a lot what has been done in governments is defining sort of competence frameworks. What skill sets do people at certain levels of government need to have? Say you're a CEO of an agency, under secretary of a ministry. What should you know about? What should every one of them know about digital leadership? And then you provide them training as a carrot to meet those requirements. Or you can have this competence framework as then a benchmark you use in selection and recruitment. You choose people that meet those requirements. And lastly, a lot can be done really just supporting actual daily work of transformation in terms of providing capability, teams, expertise like that. When we started artificial intelligence adoption in Estonia, the carrot was that we said to agencies, come work with us. We have a central pool. We were the only team in government at the time with any sort of data science and machine learning ability. That was augmented by the private sector. So we had expertise. We said, come work with us. We'll provide you, we'll help you with expertise so that you can transform your stuff. You can transform your business with AI. So this carrot helped to kick things into motion. And tens and dozens of AI use cases started to come out of that, practical uses of the technology. So it's the carrots, it's the and sticks, it's the incentives we can provide greatly to make the government move in needed directions. And the last thing I want to talk about is collaboration platforms. First of all, carrots always work best, that's one thing, right? Sticks are there really for the time, you need to push somebody to do something. But ideally, you want everybody to be aligned to run in the same direction from the start. Collaboration is never enough in a way. It always can be improved. And how you do that? There's multiple ways. We really, in Estonia, started to think about how do we build a community of digital transformation in government by bringing together on a regular basis in different formats and ways the champions, the leadership, the technical level of different departments to exchange, share results, share challenges, to train them, so forth. But we built a community of practice. And through that, there was also more alignment in terms of what to do and how to do. And there was more alignment in terms of following the standards, for example. So different meeting formats, whether it's monthly meetings, annual meetings, whether it's there's a committee that brings you together for joint decision making, whatever way works. But managing this collaboration on a regular basis and rhythmically is key thing. Of course, you can do other things. You can have newsletters, communication formats. I mean, whatever works. But just doing it rhythmically and building this community is what makes a lot of difference. And then a lot of the rest of incentives and things will be just easier to apply or not even necessary. And lastly, something that can be done always more is just enabling reuse of things. We still see that even with common services, there's a lot that's been duplicated in ministries.
but through having toolkits, repositories, developer portals. That's what helps to make sure that actually everybody's job is easier if you can reuse something that works. And so enabling that is a great way and a great mechanism of governance as well. So having said all of that, I think these gives a bit of menu to think about when we go into the discussion mode after lunch. And indeed, thank you for the small attention right now. Thank you. Thank you for sharing ก็ขอบคุณคุณซีมากเลยนะคะที่ได้แลกเปลี่ยนนะคะการกวาดดูแลทั้ง5มิติตั้งแต่การมีผู้นำที่ดีไปจนถึงคอมมูนิตี้ที่ทำงานร่วมกันนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะเราก็จะขอเชิญทุกท่านนะคะพักรับประทานอาหารว่างค่ะ